Iha loron ida, ha'u hanesan oan feto boot iha uma-kain simples ida. Matein hotu ona ka? Ya, hotu ona, amá. Agora ó servisu barak ona, deskansa tiha lai. Hela, amá, alin mós ki'ik hela, agora amá mós kondisaun moras tan. Ha'u hanesan oan feto ne'ebé boot iha uma-kain ida-ne'e. Amá, amá bainhira loos mak di'ak? Ai, oan, haree reza ba amá de'it, atu amá bele di'ak lalais. Di'ak, amá. Na'i, forsa mai ha'u atu numei. Ha'u bá haree mãe ne'ebé kondisaun moras, alin ne'ebé ki'ik hela. No tan ne'e, forsa mai ha'u atu nune'e ha'u bele haree sira ho di'ak. Ha'u harohan ba Na'i iha leten aas bá, hodi tulun ha'u-nia família ki'ik ida-ne'e, liuliu amá ne'ebé sofre moras matan no ain, espera bele tau matan mai iha família ki'ik ida-ne'e. Iha tempu ne'ebá, profeta ida mosu iha uma hateten katak Tarde. nia bele reza hodi kura ha'u-nia amá nia moras liuhusi orasaun, no mós fó osan hodi kosoin. Boa tarde. Ah, boa tarde. Tuur tiha, maun. Di'ak, obrigadu. Ami husi grupu ida ne'ebé baibain reza ba ema moras sira. Ne'ebé foin daudauk ha'u rona informasaun husi viziñu balun katak iha ne'e mãe moras hela. Tanba ne'e ha'u mai liu atu hatene klaru. Mãe moras saida, eh? Moras matan no ain. Oh, moras matan no ain, eh? Sin. Mana, ba oin ne'e enviar ami, eh? Ami sei fó osan barak, fó ami-nia rikusoin ba imi, bainhira imi la'o hamutuk ho ami. Alin rona, lori oan bá. Katak. Tamak ne'e de'it tan fila lai. Di'ak, obrigadu. Oan. Ya, amá. Keta fiar demais ema. Ya. Tanba agora profeta falsu mak barak. Ne'ebé fiar nafatin ita-nia Igreja Katólika, ita-nia kultura. Depois de ida-ne'e liu, ami rona Amu Papa Francisco mai iha rai doben Timor Lorosa'e, bá hasoru Amu Papa Francisco tiha loron ida, amá mehik ho aman matebian no beiala sira. Ai, amá nia matan di'ak ona. Amá nia matan no ain di'ak ona, hanesan milagre ida. Ami hakuak ho tanis, no tabuin ho orgullu ida, amá ne'ebé moras tinan naruk bele di'ak fali. Ha'u foin daudauk, ha'u la konsege reza ba mana ne'e mós. Nia di'ak lalais, eh?